and Dan, you know, Naba. Good afternoon. ဒီလိုကာရကမ္မပါဒုရောကောင်းတို့အားဆရာတော်ဘုရားကြီးမြတ်မှတပ်ပြီးတော့ကာထာမြတ်ရွတ်ဆိုပြီးစုချင်းနဲ့ဝေဒနာရမှာဖြစ်ပါသည်ဗျာ။တို့ပါယေခန္ဓာစဉ်နဲ့နံပါတ်2ရကြောက်လာကြတော့ဒီလိုတပည့်တကာရကမ္မပါဒုရောကောင်းတို့ဒီလိုဥဆောင်ဆရာတော်ဘုရားကြီးအားဩဃာနာကတော့ရွတ်ဖြင့်ညီညာဖြပြစေခိုးလိုက်ကြပါစို့။ Thank you.
ခန္ဓာစဉ်စဉ်နံပါတ်3ရဒီလိုကဘုရားတက်ကတော်ဗမာခါကျုပ်ဆရာတော်ဘုရားမှာ2080နှစ်ဆက်ကိုပညာသင်နှစ်အတွက်ပညာသင်ယူခွင့်ရရှိထားကြသောကျောင်းသားတင်များနှင့်ဒီလိုကိုကျောင်းတော်သူကျောင်းတော်သားအားလုံးတို့အားကျိုးစွန်းနှုတ်ခွန်းဆက်ဩဝါဒစကားမိကြရန်ဖြစ်ပါသည်ဗျာတို့ပါ၍ဗမာခါကျုပ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးအရှင်သူမြတ်ဗျာကျောင်းသူကျောင်းသားတို့အား ကျိုးစွန်းနှုတ်ခွန်းဆက်ဩဝါဒကထာမိကြဘေးပါရန်ရိုသေစွာလျှောက်ထားအပ်သည်အရှင်သူမြတ်ဗျာတိရိစရောဖျားကြီးဥဆောင်တည်ထားခွင့်နဲ့တိရိကိုယ်တော်နဲ့တက်တယ်တိရိစရောဖျားရဲ့မြတ်မောင်ဆုံးကြီးရောက်ရှိနေကြတဲ့ဒီနေ့ ပရှောဝကံကိုကျောင်းသားတဲ့အချို့ဆိုတဲ့ခန္ဓာမှာအလုံးတိရိဝိကဝရတဲ့တုံမှာတက်ရောက်ပြီးတော့ပညာသင်ကြမယ်ကျောင်းတော်သူကျောင်းတော်သားအလောင်းတရားအလုံးတို့ဒီနေ့ဒီတက်ကြတဲ့ဆောင်းရှိလာချွတ်တော်နှုတ်ခတ်ဆက်ပါတယ် တိရိစရာပြာကြီးပဲရှိတဲ့အတိုင်းပဲ။ဝါကတံဝေါကောင်းသောလာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဝါကတံဆိုတဲ့စကားလုံးမှာဝါကံဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့လည်းပဒံဒိဋ္ဌိတွေသူ့အာကတံကောင်းသောလာရောက်ခြင်းဒီစကားလုံးနဲ့ကြိုတင်နှုတ်ဆက်ခြင်းမှာမကောင်းသောလာရောက်ခြင်းမဖြစ်ဖို့အတွက်ကောင်းသောလာရောက်ခြင်းဖြစ်ကြဖို့ ကောင်းသောလာရောက်ခြင်းကောင်းသောလာရောက်ခြင်းဆိုတာကိုရှင်းဥစွာပြောပြချမ်းသာမှတ်သားရမှာကောင်းသောလာရောက်ခြင်းဆိုတာဤဤတိရိကိုယ်ဘုရားတက်ကတော့ဖွင့်လက်ထားခြင်းရဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ရည်ရွယ်ချက်အသိပညာတွေတိုးတက်မြင့်မားပြီးစီကံကောင်းတဲ့ အနည်းချက်ပြောရမယ်ဆိုရင်ကိုကျင်းတိလမပြတ်ဆွဲစုံသူတ္တရရှိတဲ့သာသနာပြုပုဂ္ဂိုလ်လောင်းတွေကိုပေါ်ထွက်ဖို့မျှော်လင့်ပြီးတော့တည်ထားတာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်တည်ထောင်ထားတဲ့နိုင်ငံသူဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ဤလူဆရာဘုရားကြီးရဲ့စီမံချက်ပြည့်မြောက်ထို့ကြောင့်ဆံမယ်ဆိုတဲ့ကောင်းသောရည်ရွယ်ချက်နဲ့လာရောက်ခြင်းကို တော်ကတံကောင်းသောလာခြင်းလို့ဆိုနိုင်တာဖြစ်ပါတယ်။နောက်တနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းသောလာခြင်းဖြစ်ဖို့အတွက်ကမိမိတို့ဘက်ကဘာတွေဖြစ်စေရမလဲလို့ဆိုရင်ချမှတ်ထားတဲ့စီမင်းစီကံဥတွေတိုင်းနေထိုင်နိုင်အောင်စီမင်းစီကံနဲ့ ဆရာဗျာချက်မှတ်ပြီးတော့ထားတဲ့အဋ္ဌံမပြည့်ဆက်လက်ဆောင်ရွက်ပြီးတော့မိမိတို့လူရှိရတဲ့ပညာရများကိုစီပူအထုတ်နိုင်မှသာလဲမိမိအတွက်ကောင်းသောလာခြင်းစွာဖြစ်ပါကောင်းသောလာခြင်းရဲ့နောက်မှာပြောရမယ့်စကားတစ်ခုကျန်သေးပါလဲလို့ဆိုရင်ရဟန္တာအရှင်မြတ်တွေနောက်ဆုံးပြောသွားလေးရှိတဲ့ကတံဗုဒ္ဓသာသနာ ပြည့်ပြည့်စုံစုံတို့ရဘုရားရဲ့ဆုံးမတိုင်းလိုင်းနာပြီးပြီလို့ပြောနိုင်ပြီဆိုတဲ့အခါမှာဒါကိုယ့်ရဲ့တိရိဝိဘုရားတဲ့ကတော့တည်ထောင်ဖွင့်တော်မူတဲ့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ရွေချက်မိမိတို့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်နှစ်ခုစလုံးပြည့်ပြည့်စုံတာဖြစ်ပြီပဲ နောက်ဆုံးမှာကတံဘုရတ္တသာသနာယောဂရရဲ့အဆုံးအမကိုတို့လုံးဝပြည့်ပြည့်စုံအောင်ဆောင်ရွက်နိုင်ပြီလို့ပြောနိုင်သည်ထိအောင်ကြိုးပမ်းအထောက်ကြပါလို့တိုက်တွန်းပြောကြလိုပါတယ်ဒီကနေ့မြန်မာနိုင်ငံမှာကဘာဘုရတ္တကတုဘုရတ္တကတုတက္ကတုဆိုတဲ့ နိုင်ငံတော်ရှင်မြတ်တွေဥဆောင်တဲ့ဘုရားဝါဒနဲ့ပတ်သက်တဲ့
University day, college day, Potong biru lah, jalan siapa. Ada lu potong ada tema. International Buddhist Academy itu kaya. Tiri gua buat ada ni, sahaja siapa. Sahaja macam biru, saya dah ada. Tiri gua buat ada tu ni. Senyap siapa, macam senyap siapa. Kebat pura dek itu ni, nama bima potong lah, kono potong lah jen tu be, soya macam mana, tu tu, ibu saya beri, di diri gua pura dek itu, Indonesia ni beri sekali soya, diri gua pura dek itu. Accounts are not going to be able to do it. Accounts are not going to be able to do it. Eh tu sentinya lu, macam ni mana? Yang malu tu nale di subjek he, English tu dia ni di subjek he. Macam apa dari ni dia ni di subjek he? Abah yang tenjamu mahu he ni, jauh raya semua lu. Mulakan nasi ni di beli. Kotok juga, umum ame non nenere, penaji mah solusi, penaje, aci jangan mah, tapi umum macam ni ni jalan area, apa yang mah boleh ni dah mahu, lain ni jauh jauh ni de, ayari kata mesti de ayari mahu, lain ni kencing ni lor, alangkah net de, aci mah si de mah, tegai jalan area. Era lewe, dia buraya semua, birka sabi ma, penai di tu pergi dia birka sabi ma, alon net shine, cerunari semua yang jaga si dia tu lah, para ratu dah malai, ya sabda hujan dalam si, eri net shine nare, semua tadu nare ga, cerunari uti si. Can we not be tea on? Do the rejoice at the jam of the day? Chimare, she a jet. How would do about? Teka tila sudah tegalau uji bersama. Negeri ku lilin dan research terbawa ni jangan sambil. Ini darah yang naik di tiang. Lama negeri teka dosa. Cila macam tu. Nama boya ridomu nyuruh. Pobiro nesainya ridom seni murih. Saya sih, cuaca atau jangan sih. Tama apa sih lomba sih? Apa yang lihat, tuan mesuruhi. Doa deh, ni miru miru mana ni darah bayang ni. Saya sih mau hau bang. Ada mu cuitri thaja amar. Tapi tu dekhu mah, sabjek ni language nak khusi je teme. Language sudi ma, jadi yang korang pali ya poli language. Jadi ni darah si dia biri kat tumbuh tu, pasal semua thare, biri kat tumbuh tu, tinggi sosok thare, pada sekarang si dia jual, bawa senarai korang poli language kat pali bawa macam,
Poli language chede Pali badane yedanare. Yamuraye sumariyo. Mimiroye mada tamnu kore. Yamazagane. Line de deve yashi dithi. Tin yujam shiba. ကဘာသောစကားဒီကနေ့ဖြစ်နေတဲ့ Migin Bada, Nebe. Egedu ma, Linete, Uraye, Soma, David. Jenna, Nalone, Yang, oh, Mimido, Burai, Tion, Josa, Machede. Mimido, yet, Pawanchin. Nanganu Nangana, Urava, Dawin Yaya, Jenna, Nalone, Yang, only. Yes, of Yaya, Soma, the other, Chandu, Pita, Machede. ဒါကြောင့်ဆပ်ချက်မေတ္တာနဲ့လမ်းခွေနှစ်ခုကိုကွဲကွဲပြားပြားစီတာပြီးတော့တို့တွေတွေအလေးထားရမှာဆပ်ချက်ဖြစ်တယ်ပိဋကစာပေမှာလာတဲ့နေဆိုင်နဲ့အနေထိပ်ပဲတွေ့ရဲ့သင်ယူမှာအဓိကဘာသာရပ်တွေဖြစ်တယ်ဒီအဓိကဘာသာရပ်တွေကိုနေစဉ်လူမှုဘဝမှာ ဘယ်လိုအသုံးချပြီးတော့မိမိတို့နေထိုင်ရာကိုယ့်ရဲ့နိုင်ငံမှာဘယ်လိုပညာရည်မြင့်တင်မယ်ဘယ်လိုစိတ်နေသဘောထားတွေကြောင်းလဲအောင်မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်နေအခြေနေတွေတိုးတက်ရရှိအောင်ယဘုရားရဲ့ဆုံးမကိုခြေခံပြီးသာသနာတိုးတက်ရာတိုးတက်ကြောင်းပိဋကတ်သုံးဖို့မိမိတို့ နိုင်ငံမိမိတို့လူမျိုးတွေရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ဇေရနာကြီးပြောက်ပြစ်မသွားအောင်ပြန်ပွားတဲ့ပြန်ပွားအောင်ဘယ်လိုလုံးဆောင်ရမလဲဆိုတာရှင်နဲ့နှလုံးထဲမှာထားပြီးတော့ကြိုးစားကြစစ်တူပါလေနေ့စဉ်နေ့စဉ်ကျောင်းသားတိတိလက်ခံပြီးတော့သင်ကြားပို့ချနေခြင်းဟာ ယဘုရားရဲ့ဆုံးမတရားတော်ကြီးရင်းနှလုံးနဲ့ရောက်ရှိပြီးတော့မိမိတို့ကိုယ်တိုင်နားလည်သဘောပေါက်ပြီးအများနားလည်သဘောပေါက်ကျင့်သုံးနိုင်အောင်လေ့လာကြရမှဖြစ်တယ်ဆိုတာတတိချီးစွာထားပြီးဝီရိယစွမ်းအားတတိစွမ်းအားဉာဏ်စွမ်းအားတို့သုံးချပြီး ချမ်းမတ်တာတဲ့စီကံစီမင်းမပြတ်အောင်မြင်မှုရသည့်အထိအောင်ကြိုးစားအထောက်ကြပါလို့တိုက်တွန်းရင်ဩဘာဒတရားကိုဤကုန်ချုပ်ပါလေအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါဘာသာဘာသာ ဒီလိုကဘုရားတက္ကသိုလ်မောင်ကုန်းနှင်းဆရာတော်မှ2018ခုနှစ်အတွက်ပညာသင်ယူခွင့်ရရှိထားကြသောကျောင်းသားသင်များနှင့်ဒီလိုကျောင်းတော်သူကျောင်းတော်သားအားလုံးတို့အားဩဝါဒကထာမိတ်ကြားရဖြစ်ပါတယ်။ဒီပါ၍ဒီလိုကဘုရားတက္ကသိုလ်မောင်ကုန်းနှင်းဆရာတော်ကြီးဗျာကျောင်းသားသင်များနှင့်ဒီလိုကျောင်းတော်သူကျောင်းတော်သားအားလုံးတို့အားဩဝါဒစကားမိတ်ကြားပေးသနာတော်မူပါရန်ရည်သေးစွာဆောက်ထားအပ်ပါသည်ရှင်သူမြတ်ဗျာ။
Yeah.
Thank
Tidukwa Bhura Degado Mokoni Letha Tauta Asyen Tisna Ma
นะท่านเสด็จนะท่านเสด็จกูปัญญาเต็นเนี่ยเจ้าเวงเวียสิจารดจังนาสิเจียนเจ้ากูพระเจ้าเจ้าท่านยามเชบาดีพยาตัวเวมกุลนี้และท่านเสด็จรอท่านเสด็จเต็นนาเส้นตุ้มยามพยานะท่านเสด็จนะท่านเสด็จกูปัญญาเต็นเนี่ยเจ้าเวงเวียสิจารดจังนาสิเอ้าพระเจ้าเจ้าท่านเบี้ยวยาอยู่ดีสวาปัญญาอับบาดีพยา Jadi lihat ya bahdo, dari gubah berada ke tu usaha naga seroh piamnya ni. Sejak zaman saya seroh dengan orang sini juga dua piam. Kali lo, dari gubah berada ke tu, nampak sesi, nampak segubinya dini. Jauh yang jaga tu, jangan ni asing, jenjo, macam ni. Jauh yang dapat ni. 前两天我那间小堂给比了嘛，别，别有罗哩，这里古巴布拉这个都，江文伟小堂加到江南，牛杂嘛，别有罗哩，三木威，那带也皮苏威，皮苏比到我们家家的江南家西的路，三木威那马嘎边的，路里细细的。 美国没有路，好比说三叶比路，以前说的红叶幺路的，他们全没有路，那没有去吧的在那边。别的的江南的，住这边，别的的江南的呢，还没江南的嘛，走路去，还有路的，可能不嘛，两里路少了点，少了的路，三叶比路嘞，过也。 以前那不得比了，山上的也比了，我们小茶园那里西边的，晓得不？现在比那里的还没，哦，这不马上路，比那路马路就到。但是，我们三路外呢，我们三路外也没不往目的比了，我们家家的交通那里西边的，晓得不？哎，那别的都固定的，那当时些，那当时过边家的嘛。 苏州包江南五一的，俺在那都五两种，今朝也是吧的呀？哎，他妈，别的的江南阿龙，还有的古老老在，小他小了点子，小他的，别的的江南五一了，十八十八，十五十八的呀？还有那别个的，那张三孔，那张三线，人家在那也独立啊，那外。 李金巴拉嘛，来看看嘞，别的的江南嘞，些五十八的晓得不呀？哎，些五十八，别说的比个嘞，那老外对于三百五比比了钱嘛，都落的都啥钱没？工资的那边的比了，还有的，不包在定金，啥嘞？现在的，落的，现在的别说人家也不呢。 老干稍微比了，比阿龙十八岁了，比阿龙老在，哎呦，哎十八嘞，包罗些，阿龙十七八岁，已经啥爷爷嘞，爷爷，爷爷比的嘞，比的，叫他好玩了，那古巴西巴嘞，比阿龙的孙嘞，阿巴西巴嘞，比阿，哎，这过年阿爹呢，小他那张十七，那张十五，人家爹呢，对，阿爹小他了，老在十八八岁，还没叫他干着阿龙。 俺五十八的呀，毕业交大的嘛，今天那张事情当时给别人对那个毕业交大为校差的，毕业文学校差家的交大，就这个了，那现在都五十八了，哎，那妈妈，别说了，咱们还要批暑假的交大五十八了，十五五十八的，哎，十五的妈妈，都五个别说了的，毕业带一个文学也是毕业了，另外了，还要批暑假的十八五的。 俺说毕业文学家了，俺们都要喜欢的呀。那过年一对，那个好的不办的吧？那第六班的，文学批教他教他物业了，教他教他人家的教他物业了，物业理财喜欢的呀。哎，他妈妈，还要批什么批教他什么物业？哦，教他一这个，都是那空的五十八了。哎嘛，都是空的五六百，俺们文学家家办的呀。第六班的，都我了。
แล้วพี่สาวจีนไม่ชี้ได้ด้วยเปรียบเปรียบเทียบบาบาเลยนะแล้วก็สาวนี่วันเงี้ยมาไปแล้วดีสาวนี่วันเงี้ยชาวไทยเนี่ยเฮ้ยยังรออะไรกูว่าสิบาร์เลยไอ้กูว่าเรื่องมาสมัยตัวดีสาวนี่วันเงี้ยมาจีรอเฮ้ยแล้วดีดีเช่นตาบาร์เนี่ยมาสมัยยี่ปีสมัยเรื่องมาการโนบีสมัยเรื่องนับไปดูจะมาอีสิสิอะไรบาร์อารมณ์มีอะไรอีสิสิบุรีโนบีมาอารมณ์สิสิบีมาเล็กขนาดไปเรื่อย พี่สาวพี่สาวพี่รอวันนี้ยาสีจ้าเลยเจ้าหน้าอุ้ยยันต์อุ้ยอะไรดีเนี่ยชาวบ้านเวชีบาร์เลยสรุปว่าแล้วอารมณ์ดีเนี่ยเราเสียสิ่งเราเสกุปัญญาดีเนี่ยด้วยปีจีจ้าหน้างาอูเสียอูเอเมจ้าหน้างาอูเนี่ยปีจ้าหน้าโตอูเอ็มโอเดี๋ยวเรามาจ้าหน้าโตเสร็จเนี่ยคนเราอารมณ์สูบบ้างงาเสร็จเนี่ยโตอูถ้าอยู่คนเนี่ยเด็ก เจ้าหน้าที่จะว่าเลยพี่จะเห็นได้ก็เจ้าหน้าเขาเลี้ยงอะไรอารมณ์อดังส่งเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยดูอารมณ์เดียวว่าสูบบ่เนี่ยคนเนี่ยเสียชาวอุชิว่าเลยพี่ปีเดียวอดังส่งเจ้าหน้าเนี่ยคนเนี่ยเส้นเนี่ยชาวอุชิอาเอียเพื่อนเราดีเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยงาบ้านเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยอดังดีดีมาสวามีกูเดี๋ยวจะบูชาดวงบูชาดวงมิสุรากูเพื่อนเราชาวจีนเนี่ยดีกว่าชาวบ้านเลยพี่ खाना सीजें नवासी या तीरुगुआ बोरा देखो तो उसाव नायका सरोजिम्या आ तीरुगुजाओ अमाम्या फैमा लुरान बोयाम्या सक्का लुरान यंत्र बारे तो भाई जाओ माजिम्या तीरुगुजाओ सरोजिम्या आ लुवे बिजिम्या सक्का लुरान बिया में दाया का आबारे खाना सीजें नवा को या तिरुगुआ बोरा देख दो म्याई डिवरी से आरोप या मा
ท่านเสด็จนท่านเสด็จกูปัญญาเดินเนี่ยด้วยปัญญาเดินอยู่กูยาสีทาจาโตจังตาเดียมยานเนี่ยทวีเดกาเรกมาปองตัวกองตัวอานิกงจูโอวาระกะทาไม่จ้าชิมีนามุยานเนี่ยดีดูดีทันยุสโยยขันนาโกยุติยันเทปาดีพยาตัวอยู่ดีดูว่าโบราณเด็กตัวมียาดีบริสยาโรพยาจีพยาปัญญาเดินอยู่กูยาสีทาจาโตจังตาเดียมยานเนี่ย ทวีดการกรรมบ้านตัวของตัวนิกงจูโอวาระกะทาชิมีนเป็นนารมุบายาโยเดสวาชาวท่าอาบาดีเชนดุมยาพยาบวชดุตาบะเมงลาสยามยาจังดามยาจังดุมยาอาลุเมงลาชีดมยากามยาเดเมงลามานามยา Alam pisang jawa si, do tiriku Buddha degado, no di thana, tetang ku belau jawab. Pio jawab dongra Kumara, eh? 24 years, no. นั่นเองงานเนี่ยบีรอบเนาะท้องกูอย่าเลี้ยงกูเนี่ยกันดูฟันเนาะเอ้ยนั่นเองเลี้ยงเนี่ยนั่นเองงานเนี่ยนี่นี่ชาวเล่นอะไรกันเนี่ยดีรีกับบูดาเด็กตัวใหญ่ขยี้มา Belau ayat jenazah kau dale, bari jenazah makam bule, kalau pihon biru, biru siari, debari agung lah wayang biru, evaluate lewa, ira evaluation lebih deka. Replanted Pian Biro Balin Adit Dekhu Pian Cha Elo Evaluate Le Malonheim Replanted Le Malonheim So Ye Dekhto Ye Dude Muha Mayana Elo Alam Taito Ye Ne Evaluate पश्चिम बोसने दे, औषध बोसने दे, तेंजार बोसने दे, प्याठाने जंसारे, अलग कॉमेडी दिखूँ पे रिसर्च लो भी इवेल्यूए अलग क्या लो, इवेल्यूएशन लो भी रो हारारे, प्योर पे हावे मनमिया अकोनों हो Pava, Tede, Piu Piu, Pien Pien, Lovanayam, Renovation. Myokwen Hagwai Dekho, Mabhanai Mbhdenai, Dekho Yee. Bawa Kaye Ma, Lala Baba, Mbhdenai. Dekha, Yop, Alam. Alam Yop. Evaluation, Yali Dongda. Nega balam na, replane. Doga balale, renovation. Hawade ko pavatiri sene de dekhu kemi ang. Kemi ang lo sure niyama. Sode me dhauta nanda mala, me jare, me gongo, me no mame. Tenahara Bidhikama Tui Pido No, Ni Sane Miu Mephisiya Tenahara Bidhika Dhega Ni Bido Muhau Nema Shau Lanai Ne Lanthi Bepya Chiyao Duri Tanatha Naga Pyodhare Sakata Lamsire Lanyu Hong Dwen Senga Twen
Tidawara Bidaga Bala Homa, Nina Tong Choya Jovi Homa. Tabi with the dome. They on looked up for Lord. And as an evaluation, renovation, no, Sadoda Achet, Yejira. Innovation. Pure, Bale. And then the detour. Sayaria, John Maria, Eddie, a chelle, Legu, Gonema, a mere untit. Bianlue, Donda Bar, Hagwedigo, Bianlue, Parteva. We are belly and then the Huchava. We are needed the Twema. Renovation, evaluation, renovation, replanning, last one, Bala. Innovation, I think Raja Dudek Doriye, Chele Kaima Mu, Pompio Dodemu, Sande Dituemu, Lan Hong Mapio Mu, a trek. Menu de Dune, Demimido Lopo, Doctor Asenga, Tilaka, Nanda, Bombay, sorry, Colombo University, Niza Professor Yigo, not Degdoma. I'm good. Then it be. Long again, I sent be in Sally. Never me as well. Look well. I sing out delegate, not happy. And I must start John Daddy, net, busy John Daddy, a dread. A mean ye trouble, bully me, look, my young jitter. You're like a middle than Jassy, my point, Mamma got your son, that wine time beer. Miala Mirega moved a kucha beetle. Bozali the good loved a beetle, do that soon. Who have made a big chance at the Amalade? Not a case of Jan than Kaeda. Kadawa do Jango, Saku, Pinne, Buchaba. Kadawa do Jamma, the Gawara Naya, Brawara Naya, shit. Brawara Naya, Rega, Brawara, the Ku. Kind like maybe solution. Any the good of the brava than a sign at the cha, Mahana Janzari go sharp with beer or push up people. Not ever say good time. Mamma, wait down now, what I would do about Drivy La Drivy. And I would do about Sophia Tadale. Wait down now, what I say, the man young need the cool room was our bomb yazam, a pub beer or push up. And I was specialized low beater, Jonah Diafa, this is the Ku Yilu Yap. Besa Wayana, the main gate, the Mega Pawana Wada, Eddie Kango, then Bibi, so in. Say, Dainta, so that Chadamo Waraha, Eddie Allah. Eddie Luwara, Muri, the Chawara, Query, my Bemba, she's the rest of the shop with beater, Jonah. Any a kindly the kango, saku, tabiro, this is the ku, yina. Yoga sara, so that related under the bayonet, Madiamiga, Gaya Jong, was as only la biro, Ejongaha, this is the ku, yina. Erejagara udu jango, Busha jenha, Wadandara, alo, balo be that pit, lila be that pit.
ဘုရားဘာသာဂိုင်းခွဲဘောင်အားလုံးကိုလည်းပဲလေ့လာပြီးတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဘုရားဘုရားသူပြောထားတော့သူလေးရက်နေကိုရောက်လိုက်ရောက်လာတဲ့နေ့တပြိုင်နက်စကိုင်းမှာကိုထားမယ်အဲ့တော့တရားစီမံဖွဲ့ကပြည်ကြီးနဲ့မာစတာကျောင်းသားတွေအတွက်တိကျကလပ်ဖွင့်ဖို့အကုန်ပြင်ထား အဲ့ဒါငါစိတ်ကူးတယ်အီဗယ်လူရေးရှင်ပေါ့တို့ရဲ့တေချာပို့ချတဲ့စနစ်တွေကမ္ဘာရဲ့ရက်ကတက္ကသိုလ်ကြီးတွေနဲ့အဆင့်မီရောဘယ်လိုသေပလဲဆိုတာငါစဉ်းစားပြီးတော့ကြံစပြီးတော့ဒါလုပ်ကြည့်တာအင်နိုဗေးရှင်းပဲအီဗယ်လူရေးရှင်းရောရီနိုဗေးရှင်းရော အင်နိုဗေးရှင်းရောအကုန်လုံးဒီထဲမှာပါသွားလိုက်မယ်မာစတာကျောင်းသားများနဲ့ပီအက်ဒီကျောင်းသားများအတွက်ဟဲ့လားပိုက်ဆံအကုန်ခံတခြားတိုင်းပြည်သွားကိုတပင်ကိုချက်စားတဲ့ဘဝမျိုးကနေလွတ်မြောက်အောင်တို့တက္ကသိုလ်မှာပီအက်ဒီတန်းကိုစနစ်တကျသင်နိုင်အောင်နိုင်ငံခြားပါမောက္ခတရားကိုငါကုငါလိုက်နောက်တစ်ယောက်အမေရိကန်ပြည်သားဆိုလူးဝီဗဲတက္ကသိုလ်မှာပါမောက္ခလုံးနေ မိရှိဂန်ကနေပီအက်ဒီပြီးတယ်ဒေါက်တာပက်ထရစ်ဖရန်ကီသူ့ကိုလည်းငါခေါ်လိုက်ပြီသူကပင်စင်မယူသေးဘူးတနေ့နှစ်လိုသေးတယ်ပင်စင်ရုပ်ပြီးရင်သူလဲလာသူကမယ်ဒီဆိုတော့ဘုရားကြီးရဲ့မောင်ချိုဆက်ပနက်လုပ်ပြီသူကမယ်ဒီဆိုတော့ဘုရားကြီးရဲ့ ဝန္တဒီပနီသာသနာလင်္ကာရစာဒန်းနဲ့ခက်ဆင်ဆင်လေးတူတယ်ခက်ဆင်ဆင်မဟုတ်ခမ်းမြမ်းမြမ်းတူတယ်သာသနာလင်္ကာရစာဒန်းကမောင်းတောင်ရေးတာဝန္တဒီပနီကမယ်ဒီဆိုလို့ရေးတာအဲ့ဒီကျမ်းကို Sākūtābīrā,History of Buddhism in Burma, Sāujī go, tu piusu re. Mijikāma dāna tu pēsti yā. Eta minu te dwe, ngātai dōnyi nāga. Kutai bīmā, no? Pēsti tīse jīvo yāng sāri yā, miāhi shīrā. တခြားတိုင်းပြည်သွားပြီးတော့တခြားအကြောင်းအရာတွေရေးမဲ့အစားကိုတိုင်းမိကကိုယ်အကြောင်းအရာတွေရေးလိုက်အဲ့ဒါတို့တက္ကသိုလ်ကအရှုတခုနဲ့စာအုပ်များရိုက်ထုတ်လိုက်နိုင်ရင်ကျောင်းသားလည်းဂုံတက်တယ်တိုင်းပြည်လည်းဂုံတက်တယ်တက္ကသိုလ်လည်းပဲဂုံရှိတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေလုံးချစမ်းမှာဆိုတာကိုငါဒီနေ့အလေးနဲ့တိုက်တွန်း ဥမာပဲပုံရကျစေဒီနာထိုင်ပြီးတော့အောက်ခြေကနေဖျားအထိရေးစမ်းပါကွာဘေးစီစာအုပ်ကြီးတုတ်ခေါင်းအုံးအုံးလို့ရေခေါင်းအုံးလောက်အောင်တောင်ရအကွေးလေးတခုအကောက်ကလေးတခုကဘာဘာဘာဘယ်ခေတ်ကဆင်းသက်တာဘယ်ဖျားမှရှိတယ်ဘယ်ဖျားမရှိဘူးကွန်ပယ်ရလို့ရေးပြတမ်းမျိုးတွေစကိုင်းတောင်ကဘေးစီသီးစေရဆုတ်ဆက်တယ်ဒီမှာအများကြီး အဲ့ဒါကြောင့်အားလုံးပဲနော်ရီနိုဗိတ်လုပ်ရမယ်ဟာခွက်တွေဘယ်တော့ဟာသွားတယ်လဲဘယ်တော့ထိရမှုရှိတယ်လဲနော်ဒီပဲလူရိတ်ပြန်လုပ်အောင်ဟာသွားတာတွေတွေ့ရင်ရီနိုဗိတ်ပြန်လုပ်အောင်လွှမ်းရင်ရီပလန်နဲ့ပြန်လုပ်အောင် ပြရမရှိတဲ့ဖို့ရန်တဲ့ဘာလို့အင်နိုဗိတ်လောက်ဒီလေးခုအားလုံးမမေ့နဲ့ဒါပြောကြတယ်29နှစ်ခရီးမှာမင်းတို့ဒီအချက်၄ချက်ကိုမဖြစ်မနေလုပ်ဖို့ဒီကနေ့ငါပြောတယ်နောက်28ကြ29ခုနဲ့နော်ရွှေတုခရီးကိုဘယ်လိုသွားမလဲဆိုတာကိုခြေလမ်းသက်လမ်း ဘုန်းကဘာမကကျောင်းဆိုတော့ကပြောတယ်အသက်ကြီးပြီဆိုတာအချိန်နဲ့သွားပြီတဲ့ဘာနဲ့သွားအကုန်လုံး80မှာရောက်နေကြပြီနော်တို့တွေလူပြည်မှာသာသနာတော်မှာ
ตาดนาอลุลุบอเฉิงโตเนเนเวสิรอเอ้อดิเนกตุยีนี่อกုံลงโกเมนูก้องบ่ปะคงบ่มาอกုံท้านแกฮีเลโคบิรอไล่มาเลยจ้ะเนาะก้องท้านโกอกုံเปลี่ยนท่าเอ้อหูดิเนโตอเลเนเปียวแล้วก็นี่โคบิรอช่ารอช่ารอ เนี่ยอะไรก็ช่างรอที่ชอบลงเลยนะเนาะกูก็เลยกงทั้งหมดยงทั้งหมดพอจะอ่านสัมผัสได้รู้สึกเลยใช่ไหมล่ะไม่ก็ว่าอุตส่าห์เล่าว่านี่เราเจนเนาะแต่ละกูลงเปลี่ยนท่าเนาะช่องสมาร์ทสิทธะมันมุ่งเลยนะเปลี่ยนบุตรยี่จี้ยังมีนี่ก็สุดละช่องสมาร์ท ดีเด็กตัวหามาจ่ายหัวเด็กตัวเปล่าไหมหัวเด็กตัวหามาจ่ายหูเปล่าไหมอาบมาบีบมาได้บอกว่ามูดเด่นในงานยาตัวช่องสมาสัยดำมาหมดไม่จีเรย์ยี่จีเอาละมนุษย์เรียกว่าดูเอาละบูดาไม่ได้ละเด็กคุ้มสิเลยอุดานีน่ะอาบมาดีน่ะตั้งเยมีน่ะดามีน่ะซา แม่แม่ยิ่งบอกว่าที่เลี้ยงคู่ไปเลยอุตตานะเนาะยูมัสบีออลเวสเอ็กติกเด็ดเด็ดช่วยช่วยมีเรื่องสิ่งเนี้ยคู่บีร์ไล่มาใส่ได้ดีกว่าดีกันเนี่ยกองพยพเยอะเด็ดเด็ดช่วยช่วยนู่นนู่นจ้าจ้ามีเรื่องสิ่งเนี้ย ดูตั้งแต่เด็กตัวจังสาเด็ดตาท่านกูว่าชาวเซนเน่เอริเอเชย์มาตั้งแต่เราเรียนอังกฤษสาวกปุ่งบีดอเดนเน่คิดไม่คงได้บุเอริสาวกปุ่งบงโชโชเดนยาเร็คิดไม่คงได้บุสระยิบไม่ใช่เราเนาะบีดสอดีกายอ่ะ สังเกตุในพยานตัวบีมาขณะน่ะไม่ได้นิพพานจากขณะเว้นบีรถเด็กก็ตัวเอริกันนิพพานตั้งแต่เด็กก็ตัวเช่าเช่าแล้วเดินบีสอดีกายอยู่สระเว้นบีรถนู้เสกกระโดด มันยังนี่ตระเบียวก็เลยอาเบียวเบียวก็บอกเบียวแต่มันเสียบีบีละบีบาบีเบียบาลมุลุเลยตั้งแต่เด็กตัวจังเทมุลุตั้งแต่เด็กตัวสุราบาลุทาเลยดาดาเรตินาบาชอดมีนุกบาร์เดดิริสานะกระทาเรตินมุลุลาคูดีกามะเม งานเกี่ยวเรื่องโชคชะเรื่องลูกตบบ่ถ้าบุเอร่ามีอุจจัยงานเสียดายกูอาบชีบีเรื่องลูกงานดิลูกตบบ่ถ้าบ่ยอมยันที่ไปอยู่เอร่าเจ้าที่เชนี่ยากเอลิสาพัดดากูดิลิสานากระทานลูกย้อนเรื่องสโลรีชีดีเรื่องเอริคีจีตะเคียนลูกตอนหลังบีร์ เมนูต่างๆเราดีเนาะยิงก็บีร์เอ็มเอบีสิจังเด็กๆจังหัวเต้นในเอาคิดได้เด็กหัวทุ่งทองลาระดูไปก่อนเอร่าอย่าอย่ามาเนาะบาลูเลยเอ็กติกเตจวนเนี่ยเด็กเขยี่เด็กเขยกูดูเรื่องทุ่งทองลาระ เนาะแต่ตัวชอบไหมอุณหภูมิมาลายอุโมงค์ยังไงอุบันรีเลี้ยวดาช้าจ้าเด็กๆเราโอ้เด็กๆตัวเรียบมาบีมาบูบูบาลูนินิพิลาบีเบสิกาเรอินฟลักชันพิจารณาบอกว่าเล่าเลยอะไรจะคนนี้ก็เสียรอกาอุณหภูมิมาลากาพิจารณาเนาะยี่บอสีธรรมารีมันพิบัติเนี่ยเนาะ
Adrenema No Leo needed a net tara will meet on you, Jack. Near them, I ye see, Dware. Ye made me my bolo bolo nira, a majibe. Hodamola. Ye made me my bolo bolo mionida, Marilla, a majibe. Belere, yodo, area, mega, bayago. Gombo yoga. Yerenaha, bolo bolo, mamio, ye okani, be the lady, shone de gazira, yerenari. Lomola, say your shoe, your chow, your thang, your ye organ is seer. Belere, your door, lamp, boat, dang, boat, dang. Yet an area bear door. Ye, neya, neya, would talk. Lamp, boat, dang, gamble, my near, gamble, yaw, your daughter, barile. A mite. Era de very. Bawama, ye bienabe, my bolo bolo mione. A mighty little mapichas in it. Bolo bolo ne popularity let the machine. No, she alma no nea zega mu papilla do a netara zire, yet an ave. Belere yawian to be mania. Ye nea mania. Padanara ne shayama ni ne alo juzaja. Now the cook, Georgiana. Go up your niraria, no? Oh, I doubt that them hobu. Lanyon jetty, no? That looks so that would be on it. Now the hoop, Georgiana. Lubwa ma nebo a chain in Nedabi Peter, do Lugidi. I love me, Navas alone, man, no? She's a Bawan Jemma. They are Nijam, as I do, rather than I do, now Nina Sever, do look with you. Minutely, they are Niam, as I mean, name Yahi Law. Lubuana Vita than Arajigo, Dodi Soto Sisi Mena, Swaja. Radi Chani Hiri, Dawanidi, a Gonoga, Minoya, Gomboma, Pokomboma. Majaga Yawla Lime, Usa de Yawli V, Sodago Alo, Ali and Kanyutaja. The whole Lingere name Yami, Dodo Jaja Runga, the Kapio Bure. John Habat. Miriga Mahabat Degado would detail that John Habat. Mount your shepherdess lamp on Lubby. John Habat Sura, Engle Lumio. Noah Kondere Ye Tha. Noah Gaumon Thong Thain Chi Bido Mwere. Nichanina, Nanon ye, Tobache, Nan ye, Mayad and Namadi, that beat of thy young. Eddie, no, I'm way muted, a murega, Pogwade, Kalita Yaha, John Hubbard. Viva Nabaga, no, I look at it, a low show, the Kalit Jamatana. Rakriya Boyi Dabago Alec, Boyi Dabaga Dugo, Mwebiro Chanta, Gabrishma B. Ewe Aune. And then Nesene Lene Lama, how did Eri John Habasore, Kriya Boyi Gali B. E. Immigrant in America, Dajibu Kutare. Bonstalin Tonya Konese Pare. Sao Koneya Jojo Lipare.
तो अमेरिका बीरांसु अमेरिका बीरांसु मारू अमेरिका डाइजीगो तो याद था ठंचाया लेगो ने माया दिखा नहीं ना बे दो जे ने बांग भला शिविर ना ने बांग त्या ली से लाव शिदा ऐना तो अमेरिका याद था अमेरिका डाइगो था याद था अमेरिका बिरांसू का मशीन देखो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका सुराय हवाडो ऐरी चोंजी वो याद है चाइमा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका मपोदे अमेरिका बिरांसू बोबाव लारे निका था कोने या कोने से चाऊमा बोबाव तो अनेक यालों सोने, यू नो आलों द्रिप्यू, मेरी गांडी रांसु मबोगिंग रेगा, हाँ बात देखो तो बोरे सोरागो आप जो जाने, ऐ हाँ बात देखो तो छावने लुगा बदुले जो हाँ बात तू ये चीज़ बलाउले, बीएबीसी, नो บีบีมหาบัณฑิตตัวโถ่งตัวได้หมดล่ะเนาะโดยที่พระพุทธเดชตัวโถ่งเนี่ยงาบีเอเลมองเอเมเลมองบ้างอ๋อบีจริยาละก็งาเสียนะป่ะบางคนเนี่ยสรเนี่ยบางคนก็จะสรแล้วก็บีเอสดีดิงาบ้างอย่างตาตนะทัสสะธรรมสียาพวกดาลิตะคู่เวงาไม่ใช่ เออบาลีสอยู่ว่าอินเทลลิเจนซ์ชื่อบ่รู้เนาะอุทานะบ่เพิ่นเนี่ยมันเตชั่วอัปปมาทะเนาะอันเนสเนี่ยเปลี่ยนๆเปียๆสิทธิ์ดัดติชื่ออ่ะประทานรู้เปล่าเองสันดาดิบดิตันยะมะผู้อี้จีเลยบาเล You must follow any discipline. Go not say to my go balwa, song song sisi sija. Then I say ya bile, dega bale, no cha dejo, nega, pin pia do si santa sija, donga, to go not say to my song song sisi sija. Le, Dhamma Dharvina Yiya. You must be gentle and polite. Tadde ye jire. Snake ho yi vate la vira gama. Preta diga ava thaune chi thaune chi vira ngene. Bojaro. लुजी लेगा बीबी से काम भी आऊं लंबे लोगा शेज़ाव तो मां लंबा लोग से काम भी उठे पियो तो आये दिगानी मेरा मां लुजी बिट्टे लोग मियारो ऐ लंबे लोग मावू सही उसानो पियो रा चौड़े रागा लंबा ना बेंजा ये तो मां शेज़ाव तो मां तो ऐसे में मार्टे बिलो पियो राजाओं ने कहा लंबा या सगामियोरी पिने ब्योलों को भेजाम ले ना इरा ये चें दोजो इन लीगुवा उठाना अबमादा बायमा डमा इरे ये चें लीबाने ना बेजो में सुलोजी भगवान पेले मामिनो चंडे चंडी सालु यारे वाले वह बेले मा बालम ऐ वह बेले नो मेरे घर द्वारे ना वह बेले इरे मा बेमाले हुबे कहाँ मिला मियाओ डेस्टिनेशन सुरा बामा को मधी बेने द्वारे जा हुबे कहाँ मियाओ
Yankama Bele Babile, Moon Nine Dai. Yankama, Line the Boat, Yay. And I go by Lee Liddes in Bele, Mio, be slaughtered it. Lutea. Mamioko, Mamiovo, the Hitchin. And a Mamio, Mamio, I'm going to have your head. You can leave a shima. Yeje lego bishi gaye myojin le myok daw me myojin le myok daw me ho bekan yauk ma mho era myok me myok me be ne twei ye ho bekan le ma myin ya ma daw da sa tin paw mya pyet khe ye hle mya pyet khe ye hle mya mhauk khe ba lo chon le de chon ya ye mi kho ya ma phit bu la no era bwa pen le ma Me cool at the coop. Gang out the sun name book alone. Malule, did Jordan Otana Lure, Ne Balule, Abamada Lure, Thong Balule, Thaya Malure, Le Balule, Dam Maluare. I lead a boa bill and my minute disome ballet. Jome. Johnny, the job of Miku and Yayan or Mujin, Mujin, I don't think I will. And I will dig in it, do da lane, do Piade. John Harvard, no? Maybe I be down so, but he saw me. Nibbon, they are lazy, matter. They are lazy, so beat up. Maybe I can join you, who yelled it. Massachusetts B. Nema, Dubala, the Boston, Doya Conesego, Don Biro, Miji Wade. Have a school. Mulara and Jowley, South. Have a church. School and church, then, Trebido, do a little. Any have a school now, Dumadeg and Emma, have a college of Bido Town. Lone beg chare. Toshoya. Those are Shiku Nim. Johava Quenlandore. Do go lane, do charge go. See how we look and go in, mother. Lone tebe do yale. Mereka biran suka masjid itu, haba kolega babil le, thambi bi, belu dua le, adrande itu mudra jigo, lili na dua, no? Menu eri lo sunno san san lewa mesuloh si, senye le gua du champion me pi lamau, no? Yodhi Jolly in a baby in a dreamy say, Sara Magamwi, Champion May, Tamuri Pila. Saikali in a dwarf, Messrusi, ah, they beat up in Manegua. Modagasi Yama Pime, Tamuri Pila. John Habag, Adrandigo, Banegua, Lee Nedwa. No? Missionary say that, no? Dilumwe. Era Johabe Boa Kayiha, I long a do use ya gone. The town Chaya, sorry, the town Koneya, Konese, Chokunim, Bine Sedongu, Palm Beetle, United States, Sadin Dito. Have a now, ma, they are lazy, no chat. Medica be done so the, have a deck though now, blah no jale. Mada, the bath that now she is on deck though, have a. Meno deck though, who, Nessang, Annie, Biro. Bellu Lamele,
Lange vipede kayi nasenga. Pian evaluate. Now that show long ome nasenga ne kayi. No? Doshi jin shine ome. Nengaze kayi hubesu doshi mamuro. Belo tuamle. No? Teda. Habaye tegdu. No? Mirga birasu mabogen. Dea lise sot. เซเวซาเสียก้าวเนี่ยอเมริกาปิโรซุเนี่ยกั้นน่ะอภิวเซนอนีเซนอเซญีฤทธิ์ใช่มั้ยล่ะ 73 Era bine de hu duren duren cheri, de buzi du dora cheri le, ngase si dai. Era ya alondo de beri, domiae, dirigo babura de gu yu. Jo habaye, donne lao jojo pamban, pamban si eso, di sokeya de jo habaye, haba kolega ni biro. Have a university pillar. Now, Lou assessed Bello Lugwaja, the lay middle Kamanji. Eraja Doro Chombia, Amuigan Gauni, Lure Amuigan Magaui, Amui Bede, Luri, Anto Muri, Achini Muigan Taxi, Lumia, we Yu, then as Rabia Yere. Dogo amia we we ma we no DC mangin ji de ko amwe kan kaung te yauk ane ne do de be ji de set le ywe tein tein twan nai yin do yauk ya aya ka wan tan ni le ja ha ba ye de ka thu ma di ka ni ma tin thaw pinya ba ma ma shi university lo phwet pi de naw ma university ye let aw ma college school Changwele bang thousand and leguji. Divinity school, divinity college, science college, history college, no? College quelli bang go long blood, thousand and leguji. Any thousand legu, Pombi Roma, Palutan, University Kodara. Hava. Noa Muide. Midasuregani, Pokwalade, Sayeva Pony Lee, Deval Lugwade, Degadu. Though Machine, now Bama, American Yauchare, English, a sesset. American Lubiosa, the Gemshi. American Yauchare, English, a sesset. Along Gigi, Degadu, Jitiku Pion. Evaluate Lonaine. Bila balam le, renovate lo me, bila replanting lo me, bila innovate lo. Ada lo dah ada jam, di ni dek tu jima, dek tu kali kueli bang balau, tahun sini legu sih. Haba dek tu kat tu dah ada Amerika tu muda bang, kene jauh sih. Ada lo, no? Habasure, Puritan Fonji Lidva, Puritan Glajime. Fonji Lidva, B.S.A. Lauda, Aude, Fonji Lidvaga. The Lajiji, the Degaduji, Dilo Sadara. And the main young one, Lene, you know, Yene Nelonema. They pay Tabido. Utana, Abamada, Dayama, Dama. Yeshin Liva, Legenda. Bawa pele ma chone chon di sao nengya bazi. Si lu hongdo ye amwe gongu. Kandaide amwe gongong di gongong yi pita bazi surago. Ine elene daidong bira dumye ovarago. Nigong chobare diregu san la pama chamyataya shija bazi.
ตีรุกูเดชะยุสโสยะขันนาโกยุติเมยะဖြစ်ပါသည်ဗျာသူပါ၍တီရုဒီဝိနည်းဆရာတော်ဘုရားကြီးမှုယူသောဆရာတော်ကြီးများနဲ့အားလုံးသောကျောင်းသူကျောင်းသားတက္ကရာကမပေါင်းသူတော်အကောင်းတို့တီရုဒေသယုစโสยะခန္ဓာကိုယုတ်သိမ်းပေးပါရန်ယုတ်သိစွာရှောက်ထားပန်ကြအပ်ပါသည်ရှင်သူမြတ်တို့ဗျာ นาโรเตยาอีโลกะเวตวะตะไมมะยันเสียนสิทธิ์มัมมะฉะมานะมะปาโดสวัญญาภิ่นโดทะทะนาโดปีหวาโกตายาเสมุลงลาปุอัน Yeah.